gajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu mariri marmono haruan dung margo goal tahe malosokuro sudena burjumi mahenoku ho sorang mahenoku ho sagap damang dai nangila burjui Ale Tuhan ramoti matoto da amangi dohot dai nagi pada umara pada sahid si daging nang to dinai lehoru burna gajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu marniri warnono satu marniri warnono Burjumi tuhami geleng mon tung sotar lupa hona uringo luki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohani anak komo haruan dung margo goal tahe manusokuro sude pambainan mi mahenoku ho sorang mahenoku ho sangap damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matoto
Balosokuro sude naburjumi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangam Damang dai nangi naburjui Ale Tuhan ramoti matoto Da amangi dohot dai nangi pada mana pada sahid sia daging nang to dinai lehoru burnagajah satu sahur matua lehoro hana sonan satu marnini warnono satu marnini warnono Burjumi Tuhami geleng mo Tung sotar lupa hona udi ngoluki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohani anak komo Aduan dumargo goau tahe Balosokuro sude pambainan mi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang dai nangi naburjui Ale Tuhan ramoti martotong Da amangi doho dai nagi pada mana pada sahih sia daging nang terdinai lehoru murnagajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu mariri marmono Magkalaston Jesus mau manay kusugod Kuria nang nakulongan ituhatan Maglasiro harita ariwa Magkalaston kapinyotan ay mananay ni Jesus Kristus In madalan kasitongan do ang ulwali Ia manay ibalat balwagidya Dada nanay manadikon hita Alay Nausa akong banat Dua bangsana dalam menghargai
ai masubin musuh pihak di toro di batu. Sepamona mamami saludna manalukun dosa dohot hamatia makikikite. Ai podo na mangulu dohot na manggomi. Rat dohot mangain dohot tor di poda dunia. Amin. Mari kita saya KBP nomor 17 ayat 1 dan 4. Tatangihon mapati ni debata di minggu perninggotan ari kananaik ni Tuhan Yesus imas yan Markus bidu 10 ayat 15 sahatro di 10. Jadi nin nama madok nasida lao mahamu tuliat portibion jami tahun hamu babarita nauli tunasa na tinoppa na porsea jalan terdiri dapotan haluaun alai na soporseai onauhum do ido sahatna atong rapang idugogo mahita Tuhan di bata ale Tuhan di bata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tu pati mi amin. Merede hita sian buku ede HKBP nomor 600 wel konolon ayat sada dulu. Oh
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargukun na sohatu dosan jala amanami. Hujo hami do guar muna badiai. Ala na targugut hami marningot dosa nami. Se marasini roha maho mida hami on. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma lani hami. Namate jala na hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Sepatotong madihami roha hamoleateon tuho. Otod di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Romo ho mangani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Saya unang tulak kami. Saya tangihon mahami. Ho alide bata ama anak dohotod di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot haisan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata do na mamitori. Isedo na madabu hamagoan Kristus Jesus do nang mate. Alay dadaholani nang mulak mangulu do jala di siamon di debata do ibana mangodihon kita. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Kudul mam. Maredi hitas yang buku di HKBP nomor 527 ayat 1 Tatangihon mahatan ni debata turpo epistel di pesta parningotan hananay ni Tuhan Yesus sadarion tarsurat di pesalmen bidono pulalu ayat 10 sahat rodi ayat 20. Dolok ni debatado dolok basan. Gok akas pusu ni dolok basanay. Maribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirasinay di bagasan hadirionna. Pinuji matuhani ganupari duk-duk pe di papursat tuhita, debatado mangurupi hita. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jalan na piopsa. Amen.
Marede hita sian bukit di HKBP nomor 100 ayat 122 di ayat 2 hito jongjong. Tidakko maha taha porsiaoni songona hita tidakko ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita badok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo nasu hatu dosa natu mo palangit doho tano. Au porsia di Jesus Kristus ana debata Jehovah nasadei ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siaton di porbadia andorang suabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsila na tua do ibana turutoru dundita na mula mangulu di arip na manaik tu surgo lau hundul siamun de bata Jehovah amanai pargugo nasu hatulusani di sima ibana pay mamula sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akan na badia dohot di hasan ni dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Meredekor parupuan.
Refleksi mangauhon hananaik ni Tuhan Yesus di tongan ni bagasta. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, di hananaik ni Tuhan Yesus, di pasunggul hodo tuhita, ikon rade melepas untuk mengalami na umuli. Di na tarhisat Yesus tugijang, hira na marsirang saling-liling na do pakilalan ni sisiani. Hira na agoan, ganggu roha, ala guru na gabi haposan nasida sa lilingon, dang rabbe dohot nasida. Songon pakilalan ni sisianido si patahita di keluarga, adong do tikina na toras ikon marsirang siya ni anakon ala borhatu pangaratuan. Manang ikon tadi konotta ngulu naung nyaman lahu majalo ulaw na baru. Hananaik ni Tuhan Yesus mengajari kita melepaskan dada i ujung ni saluhut. Manaik Yesus tu banua gijang asaboy do sahur ibana tunau bidang. Dangbe dia bati inganan. Nunga boy ibana ro tu kamar ni akka anak kota na marukil ala ni persiajaran manang pardonganan. Ro madongani ina di naloja marhobas di dapur mangaradis panganon. Songoni nang tu parkarejo ni akka ama nang goda mangadopi hamaolon. Di zamanon jut-jut dota sorat hita di kehadiran nasemu. Rap kudul do hita di sada sopa. Alai ganup do lalap mamereng namasa sian ponsel nabi. Hananai ni Tuhan Yesus maju ganup keluarga. Asa si ajaran taringot tu kehadiran batin. Nang pedang diida si malolong ta Yesus. Alai porsea do hita na adong do ibana. Langsung anima di keluarga. Pangajarion haporseaon na umuli ima molo ganup ruas ni keluarga, makilalaon holong dohot dukungan ni anggota keluarga, nang pesongon padop-adop buhi hita dohot nasida, melorap di bagasan jala dihut di tangiang, dang dia bati inganan na holang, manang daw hita marsi haholongan. Yesus si parmonang nuaig manaik tu surgo, dio dihon ibana do hita sahat tu asangkapon nai, jala di jo hita gabe si tidangina, alan i mulo taulahon aka ulahon nang pe nang met-met alai di bagasan bulus ni roha, isyarat ni mangula ulahon di jabu do sopola marungutungut, tangi tu holso manang hoi-hoi ni dongan sa bagas, benget mengajari aka yanakon, aka nauli jala argadoi, gabe si tidangina indada ikon patupauta ulaw na balga. Gabe si tidangi ditongan di keluarga ima, papatarhon ngulu na maripola ni ojar ni holong ni Tuhan. Ditongan di portibi nagok hosom, marpamuati rohata di akka hahurangan ni dongan. Nuaing dang pala manotut taida parnguluan atau geopolitik di Portibion. Alai hananai di Tuhan Yesus mengalihon pos ni roha na hot tuganup keluarga dang Portibion ujung ni pardalanata alai surgudo. Pakiriman sisongonon ma margogoihon keluarga asa unang mura matapor atau pecah. Ati pe songon hamaolon ni ekonomi jalalam menurun hahipason manahan hita indada ala gugu hita alai alat taboto uluan ni keluarga nasa sitong na ima Jesus nunga monang jala paradi inganan di hita. Hananaik ni Tuhan Yesus
mengubah panatapata tu taruk ni jabutta. Unang ida taruk ni jabum gabe abad-abad hasa saorta tutuhatta. Alai ida mai gabe harbangan majakon padonganion dohot perligoban na manotong sia tuhatta tu pangisi ni bagasta. Tau juni maganup ari di bagasan tangiang dohot roha mauliate. Disido hila lauta ia Yesus nang manaik tu surgui samia doibana litonga ni bagasta. Sunggul-sunggul, ya hari Sabtu tanggal 10 Mei 2026, jam 07.00, senam sehat dan senam lansia bersama. Jam 9.00, donor darah, taingot bemai amanginang di hari Sabtu. Mered dekor ama Ebenezer.
Marede mahita sian buku ede nomor 100 sada ayat sada dok seterusna. Isum mata pasa piliata sada A dok sada B. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imamang rajaya hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kainang,
di perminggota sedarion di namar ningot tita marlas ni roha hita di hari hana naik ni Tuhatta Yesus dipilit do hata ni debatana naik taripar di hita ima sian ulaun ni apostel bidu sada mamuka sian ayat sada sahatu sapul sada ulaun ni apostel sada ayat sada sahatu ayat sapul sada hujahama di tonga-tongat nungasidung nian hubain aletiu pilus barita na perjoloi taringo tu saluhut ulaun dohot poda na pinukka ni Jesus sahat rodi ari hihicatna dung jolo dipatihi ibana marhite-hite tod di porbadia aka apostel na pinilit nai dung salpu hapor suhon na tinaon nai dipatadap poddo dirina mangolu tunasida marhite-hite lantadda ima na pinataridahon na dirina tunasida leleng ni 40 hari dohot makatahon taringo tu harajaon ni debata. Jadi dinadomu ibana dohot nasida dipatihi ma naso jadi meret nasida sian Jerusalem sojolo dipaima baga-baga ni amai nabi negemunai sian au ninna. Ai-aik do didihon si Johannesi alai todi porbadia do didihonoton Tuhamu dang pola piga arinari laos disukun akan pungui maibana akan nama pajong-jongommu ma saunari ali Tuhan harajauni di Israel alai ninna mamadok nasida dang ro dihamui uboto taonna manang obasna nabi nuhul niamai guru di huasona sabing alai jalo muna do hagugoon ni todi porbadia na songgop Tuhamu gabe siti dangikku mahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarhicat maibana di panotno tinasida dungi diholipi obunima ibana sian jolo ni mata nasida di natinuluton nasida dope ibana nalawi tu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang aka nama dok hamu halak Galilea ahamasai jongjong hamu mamerengi do pak gijang anggo Jesusi na tarhicat sial labung muna tu banua gijangi na rodo ibana sogot songon na nidamuna ibana laho dopak banua gijangi ido sahat na lehu jaham atong di bahasa Indonesia nang pegajang ayat nak kamang kenang tapai hutihu ma di bagasan rohat. Hai Theophilus, dalam bukuku yang pertama aku menulis tentang segala sesuatu yang dikerjakan dan diajarkan Yesus sampai pada hari ia terangkat. Sebelum itu ia telah memberi perintahnya oleh Roh Kudus kepada rasul-rasul yang dipilihnya. Kepada mereka ia menunjukkan dirinya setelah penderitaannya selesai dan dengan banyak tanda ia membuktikan bahwa ia hidup. Sebab selama 40 hari ia berulang-ulang menampakkan diri dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Pada suatu hari ketika ia makan bersama-sama dengan mereka, ia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal di situ menantikan janji Bapa yang demikian katanya, telah kamu dengar daripadaku. Sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan,
Maukah engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Judea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka, dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Ketika mereka sedang menatap ke langit, waktu ia naik itu, tiba-tiba berdirilah 2 orang yang berpakaian putih dekat mereka dan berkata kepada mereka, "Hai orang Galilea, mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke surga meninggalkan kamu, akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke surga." Demikian firman Tuhan. Ihamu akama nami sai tapatupa do perayaan manang ibadah parningotan di hana naik ni Tuhatta Yesus. Adong do manang napiga kalapatan ni nanaik nai di bagasan ngulutta. Manang nanaik setotong renu konotta di bagasan ngulutta dohot di bagasan ulaw ni Jesus naung borhat manang naung manaik tu surgoi. Na perjolo nanaik si renu konotta si ingototta iya Jesus narotu tonga-tonga ni portibion na tubu jala marsitaonon mate jala dikuburkan hehe ibana jala naik tu banua gijang nunga selesai misina anggo di napaluahon jolmai sian dosa, napaluahon jolmai sian huaso ni sibolis, napaluahon jolmai sian hamatean saliling-liling. Asa nunga di parade dihita hanguluan na saliling-liling na di naborhat Jesus tu banua gijang. Alayolo si pata sukun bahado akan na baru tubu adorang so haheheon di Jesusi manang dung tubu ibana dung hehe manang dung manai Jesus tu surgoi ternyata sude idapotan hanguluan asal porsea ibana di Jesus Kristus. Ido na perjolo bingkai na naing si ha porsiata manang na naing si renu konota marhite pemaknaan ni hananaik ni Jesusi nunga selesai pakokopon nai holani aha nama tindakan nanaing sipatu potamu se dung selesai di lehod dihita haduauni. Napaduahon say di jamitahod do marhite hananaik ni Tuhatta Jesus borhati bana tu banua gijang lao mangarade inganat dihita. Mangarade inganan namar lapatan dang portibiok kape anggo ujung ni perdalanata alai surgo hasonangani nunga di parade di hita tu sido hita rap dohot ibana tu sido hita rap dohot amai dohot anahi dohot todi mangarajai songon ibana na mangarajai gabi di sido hita mangulu marlas ni roha dohot tuhatai baru na patuluhon say disungguli dohita molo ta rayakan molo ta patupa ibadah manang permingguan marningot di haheheon ni Jesus lau sikaligus saha Tuhana naik na di sido naing parhonon na iya ulaw ni manang ulaw ni Jesus songon hajol maon na manang songon fisik ni hadagingon na berubah manang gabe masuk mamuse todi i mangula di bagasan jolma gabe todi ni debatana manang natagwari mai todi porbadia na mangula dihita. Asa marhite hahicat ni Jesus dang di batasi perdaging obe pelayanan do pakubasion alai nunga lebih luas tu sadok portibion ay nunga todi na mangula tu dia pe manang di dia pe manang di gedong dia pe
todi mangurupi jolmai anggo holan pisikdo holan di Judea doi holan di Samaria doi manang holan di Palestina doi alai dung todi sahatma nang dihita di Makassaron. Napaupaton asaboy lam takas tapaulahulak muse pangaratayon di ulaon ni Jesus dihita di hananay di sido lam takas idota boha Jesus padomuhok kita tu debata. Siap pertiyon ibana naik tu banua gijang di sido di patuduhon na debatado ibana rap dohot amai di sido gabe taida dang terputus hubungan dang terputus jolmai dohot debata ala di padomu Jesusi ibana do si padomu hita dohot amai si ibana do si padomu pertibion dohot amai jala palimahon saita maknai do manang saita renungkad do pangatusio do lapatan ni hana naik ni Jesusi gabe lam takas dihita pakirimon manang lam takas dihita pengharapan ima tuhanguluan na saliling ni liling. Sianima akka mga kainang lam di paadar tuhita, manang lam di patajom tuhita, marhite turpuk sadarion, manang marhite ima sian ulaw ni apostel sada ayat sada 1:10 sadai, di natarhichat Jesus tu banua gijang, rodo ibana muse tu tonga-tonga ni pertibion lao manopot tita. Ala ulaon ni ibana padomuhok kita tu debata jala lau sekaligus ibana manghumi hita ido dibain lau topik minggu di hita sedarion Yesus naik ke sorga dan akan datang kembali ima nagabe pikirimon dohot haluaon dot hanguluan di hita. Ta coba mama mereng akamanga kainang isi ni turpuk naung tajahanakin lau mangalapati i lau pata jopon pemahamata do pangatusiota taringo tu haroro ni Jesus dohot ulaun ni Jesus dohot taringo Tuhan naik ni Jesus naung paluahok kita. Molo taida ayat per ayat, molo ayat sada nakin hirana disungguli si Lukas do surat naon manguduti surat na perjolo ima Evangelium Lukas. Nah dialamatkan tu si Theophilus. Jadi molo surat Lukas dohot surat kisah para rasul manang ulaun ni apostel sada do panurak ni ima si Lukas nalau manuraton surat tu si Theophilus. Lau patorakot taringo tu haroro ni Jesus dohot ulaun ni Jesusi termasuk mamuse di ulaun ni apostel naing lam takas di patorang si Lukas taringo tu haroro ni todi porbadia tuak kasih siani manang tuak nama jakot todi di tonga-tonga ni portibion dung tarhicat Jesus tu banua gijak. Asa nalam patakasod do ia si Lukas taringo tu ulaon ni Jesus dakolat di portibion alai berlanjut doi pakobasion dot ulaon nai ima dina parade inganan dohot hasonangat dihita dina parade inganan dia kana porsia di bana alai jolo takasdo disunggul honi bana ida ma Theophilus bohado Jesusi dung hehe sian namate sebelum tarhicat ibana tu banua gijang sebelum terangkat tu banua gijang digo barhon si Lukas do disi babua Jesus naung hehe sian namate di patuduhod do dirina 40 hari tu aka natoropi do tu aka sisian. Na 40 hari gabe tanda doi gabe bukti doi di tonga-tonga ni portibion ia Jesus naung matei jala Jesus naung hehei butul-butul do ibana anak ni debata do ibana naung ro tu portibio paluahon jolma jala dang holan ilustrasi manang ilusi i di tonga-tonga ni pikiran do ngulu ni jolma alai memang nyata do jala boy doi di ida jala dibuktihon marhite ulaun manang marhite pakubasion marhite na pinatudu ni Jesus dirina
saliling 40 hari. Dina 40 hari ima lam takas diajarhon jala takas di popai akka sisianai asa lam hot hapor siaun nasida. Asa lam tugu hapor siaun nasida. Asa lam takas di boto nasida. Ia guru nai dang talu jala dang lalap di hamatean alai hehe do muse jala rap dohot nasida jala neng manaik muse tuban wagi jang dinalapi nasida. Alai lam dipatakkas mamuse marhite dina lam manadda dohot dina marnida waso ni Jesus dohot ulaun ni Jesus di kodo marhite waso ni todi porbadia. Memang anggo sia perdagingon do nasida marnida lalap do nasida marnida Jesus sesongon nalau pajongjong harajaun Israel secara duniawi. Hidup nagabi adong suku-suku nakin. Sian akan atoropi, sian akasisiani. Lau pajongjongom munama harajaun Israelin waeng ale Tuhan. Saya lalap do nasida marnida sian kepentingan kerajaan duniawi. Marnida dohot mangatusi Jesus na rotu tonga-tonga ni portibion. Anggo so di jalo todi ni debata. Anggo so di jalo todi porbadia. Lau mangurupi nasida. Mangatusi dohot manada ulaun ni Jesusi. Asa ikon nadi ajari to di Indonesia merubah pola pandang, sudut pandang duniawi, gabe tu sudut pandang surgawi, manang sudut pandang harajaun ni debata. Asa boy dia tusi nasida, bahkan gabe boy di hapor siya nasida. Jesus narotu tonga-tonga ni portibion ima gabe sipalu. Jala lau memahami doh manada Jesus lebih tajam lam diajari do nasida ikon hot nasida di Jerusalem. Apalagi molo ditinggal hot Jesus ikon manotong nasida di Jerusalem unang lare o nasida. Laos pangatusio dua itu nasida asa lam matoras pada daun nasida lam tang pada daun nasida di Jesus ima guruna di Jesus naung majou nasida gabe sisianna asa tung sai direnungkan asa sai tung di sai martangyang nasida lau mangalapati dohot manada ulaun ni Jesusi. Lau sekaligus do marhite pangajarion ni si Theophilus na disuraton si Lukas tu si Theophilus asa gabe marperbue nian di haroro ni Jesus dohot di haheon ni Jesus terlumobi ma di hahicat na tuban wagijang gabe motivasi bahkan mendorong jolmai yakasisiani lau mangula manang lau mangulahon ulaon persuruan ni debata di tonga-tonga ni pertibion tang lalap nasida holap paida-ida ima proses mulai sian kelahiran sampai kematian sampai kebangkitan alai ikut sahat do tu na bertindak berbuah sian nani ihutun nasida sian nani haporsian nasida natinada nasida di Jesus. Asa pemahaman dang boy holad di otak dakoi holad di dirita alai ikut siap pemahamani haruar mamuse tu pangulaon tu pabahenan tu tindakan di ngulu siganupari idoban na di dok lama maritahon gabi saksi di Jerusalem, di Judea, sahatu Samaria, sahatu ujung ni Portibion. Ima tanggung jawab, ima tugas niaka sisiani, ima tugas do tanggung jawab niaka naung makaporsiai Jesusi di bagasan nguluna siganupari. Sianima akka mga kenang naing buatotta tu nguluta marhite sian surat ni si Lukas tu si Theophilus gabila suratido nang tuhita muse tu partikian nuaing majou hita lau makanguluhon hata ni debata dilas ni rohata di pesta sedarion ima di pesta ari hana naik ni tu hatta Jesus na perjolo di jodo hita asa lam takas tatada Jesusi dohot ulaun manang karya ni Jesus
di bagasan mulut. Tentu sudah hita merasakan karya ni Yesus di hita, ima dung di jalo hita gabe anak konna dung di jakok kita gabe ruas ni huria, karya na luar biasa doi, nunga di lehot di hita hanguluan na baru, nunga gabe manusia baru hita marhite ulaun ni Yesus. Asa halak naong majakon Yesus di bagasan nguluna, nunga dohot ibana mangolu, nunga dohot ibana Tuhan nguluan na manotong, ido sada na naing sisunggulonon na tuhita. Nang pe manaik ibana tubanua gijang. Anggo secara daging, manang secara ulaun ditiki hajol maun ni Jesusi, dang taida bei, alay nunga di parade di hita hanguluan, marhite ulaon na makubasi saliling di Portibion, apalagi di Hamamatena, di Haheon na, ido gabi hanguluan di hita. Asadang loja behita mga lului hanguluan, nunga di parade, holang porsea hita, nunga dohot hita pemilik, nunga dohot hita pernapuna di hanguluan ini. Alay, akamang akainang, jut dope, ulaon, dohot parange, dohot pabahinata, paholakok kita, siyan hanguluan ini. Bahkan gabi mulak kita muse, holang siad debata, gabi madabu hita muse tuhamatean. Di sido naing disungguli hita. Asa manotok kita makaborsyay. Manotok kita mangulah ho Bartolomeo ni rohani debata. Asa dohot kita jala di hita hanguluani naong pinaradi ni Jesusi. Jala halak naong majalo hanguluani di jodo asa totong mga sahot to di porbadia. Ang goholam mga sahot pamatang tadi di sido hita terseret. Manang di sido hita bergeser, siyan hanguluan tuhamatean. Alay molo seta jalo todi ni debata mangurupi hita, madongani hita, mangajari hita. Di sido hita dipatotong mangulu di bagasan Yesus. Ay bodo harua jol mamanada Jesusi sopola ala ni todi boy. Gudang do namadok ditade Jesusi alay dang nani ajaran ni todi hola secara perdaging sabing ibana manada Yesus. Tentu gagal doi lau meraih kehidupan kekal. Asa halak na manada Yesus jala di jalo todi ni debata di jalo todi porbadia mangajari hita sianido panadaun natakas bahkan di sido gabe boy tadok nunga hujalo jala nunga diau hanguluan na saliling nililing na pinaradi ni debata. Kembali akay nang kisah di hari doita jalo hanguluan na saliling-diling ima padiditiki padidion na badiyay. Ditiki padidion na badiyay di sido hita gabe di paucat siyan jolma na jolo jolma na di bagasan dosa tiatiana ni masuk tunggolu na pinaradi ni debata masuk tuhaluaon dot hanguluan ala ni Jesus nang mangului sahat jalata jaloi di bagasan ngulu. Alani perlu do sunggulan nami sotung pola dong beolo terdinga piga halio nalay adong dope manukud diari nong salku unang adong benaolo dididi kedua kali molo nong dibaptis itu sudah selesai jangan dibaptis lagi molo na dibaptis kembali berarti dia masih di dalam kegelapan dan yakin dak porsiai bana di padidioni. Bagaimana dari gereja yang lain kalau sudah dibaptis itu enggak masalah. Di gereja manapun dia asal dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, itu kita terima dalam gereja di gereja manapun. Karena itu menjadi simbol bagi kita dan itu menjadi perubahan bagi kita dari manusia lama ke manusia baru. So tungadong be naolo dididi badua halihon. Agia siya dia pe dididi asal mai dididi di bagasan goa ni di bata amana do di purbadi. Ta jalo ma todi ni de bata mangajari hita. Bohado bay nota ma jalo todi ni de bata totu mangalehot diri taro hatang oluta gabe inganan ni de bata marhite todi purbadia ido lao mangalehot pangatusio di hita. Molo manatap dohita hola siya perdagingon dos dohita non songon akasi siya ni do natorop narap do Jesus di nalaom hicat tibala tuban wagijang seolah-olah melihat Jesus holan sian perdagingon sabing
Nang pajong-jongon na harajao ni Israel sesuai sudut pandang na sida. Ido ben na dialusi di Jesus na sida, imar guru di amaido, imar guru di debatado adiga ni masa. Patuduhot di si, anggota ringo tu huaso ni debata, na mga rajay ngolu pardagingon portibion, dohot mga rajay saluhut na, ido na marga, na naing si pahaman, na naing si atusata, soon pangajarion na tuak kasisianido tunatoropi. Memahami hidup bukan hanya duniawi, tetapi memahami hidup termasuk hidup kekal yang telah Tuhan sediakan bagi kita. Jadi pemahaman hidup molo nung tapahami ngolu dohot ngolu na saliling-liling na disido hita termotivasi, terdorong dinasa ulaw do dinasa pabahinata gabe mangula ho Bartolomeo ni rohani debata bukan lagi secara duniawi. Boy do taluluya kanarikot di ngoluta di portibion dang di abadi justru tugas tadui tetapi harus berangkat dari firman Tuhan, dari kehendak Tuhan di dalam melakukan segala sesuatu untuk kebutuhan kita, kepentingan kita di dalam kehidupan di dunia ini. Napatuluhon na kamanga kenang marhiti trupuhon di jodoh hita hape asalam terida nang porsia hita di Jesusi nang manaik tu banua gijang gabi dohot hita saksi di Jerusalem, di Judea, Samaria, dohot sahat tu ujung ni portibion. Puasa pola adong di guari opat perjolo sian Jerusalem. Molo Jerusalem di pemahaman di ulau ni Yesus ima lingkaran na paling awal. Di sido pelayanan na paling awal ima Jerusalem. Berkembang ma di sekitar Judea. Sekitar Judea, nunga termasuk di si Jerusalem, termasuk kota-kota yang lain. Ima inganan niya kahalak Yahudi, Judea. Alay, boy mamusa berkembang, sahatu Samaria. Molo Samaria sa sitong nadang di bagasan harajaw ni halak Yahudi bei, nang petong halak Israel, alay, nunga di luar ni halak Israel na tagwari halak Yahudi. Allah gabi terbagi dua do Israel pada hati hai, Israel Utara dan Israel Selatan. Israel Selatan ibu kotana ima Samaria. Di sima nagabe say di hajong jokon nasida namaralo tu nasida ay basa roho tujulokku ay halak Samaria duau ninna halak Samaria ay dangboy pajupang halak Samaria doh halak Judea manang halak Israel. Ay dianggap doi permusuhan ala nunga berbeda negara, ala berbeda muse di lala nasida di perbangsaon. Alai nunga lebih luas becakupan ni molo sahat tu Samaria. Alai sahat tu ujung ni portibion, sudema portibion, nagabe ruang lingkup pelayanan, nagabe hasahatan ni kesaksian manang ulaun pamaritahonon ni barita nauli sian akan atorop dohot naro di nalau hita Yesus dotak kasisiani. Asal laos ke barat doi di hita di ulaun dina bersaksi hita di nalau makati dakon barita nauli di nalau makatahon taringo Tuhan naik ni Yesus dohot ulaun ni Yesus iko perjolo mal di lingkaran dalam dia do lingkaran dalam dirita dohot keluarga. Oma tugas tak kamanga kainang namatcai perlu say prioritas sonota di bagasan nguluta. Tugasi lau pasahaton barita naulii di tonga-tonga ni keluarga tanang dirita. Ido nagabi orientasi pelayanan di tahun 2026 di tahun transformasi. Pangajarion ni haporsiaon tu perjolo tu keluarga. Asa tu sido hita terjauh perjolo pabua naung roh Yesus tu tonga-tonga ni portibion mangalehon haluau dihitai ko sudenian anak kotai memahami i. Sude keluarga besertai memahami bahwa Yesus nagabe haluau di mana.
tauji akan mengakenang akan aku tai dohot keluarga ta memang nunga sudi memahami Yesus nagabi hadua di bana sian hapor siaun ati bohado memang secara pengetahuan iya tetapi secara iman itu mungkinkah semua mungkinkah molo iya dong pertanyaan di hita asa coba muse lau manugu-nugu mangajari tusido hita bersaksi tusido hita terjauh perjolo keluarga perjolo akaya anak kota tapasahat unang saya taulahon akaulahon alai sega tinggal dirita tinggal keluarga alai koningotot tado muse dakolan tu keluarga tayape dohot do tu nahu maliak ta mono di dok Judea mungkin keluarga besarnya lebih luas mai komunitasnya lebih luas mai tu sipe hita dia rahot do asa tung sude halak marsaulihon tung sude halak dapotan tung sude halak makilalahon bahkan makaporsiai Yesus nang roto tonga-tonga ni portibion mabuan haluaon di dirina mabuan haluaon di nguluna mabuan hanguluan di dirina sahat mamuse dakolan tu komunitasna alai dohot dohape nang dina berbeda molo di dok distila tetangga ta mungkin do tetangga gudang beda agama beda suku dan lain-lain tu si dohot do hape tanggung jawab ta tugas ta alai sahat ujung ni portibion ima melalui misi na tapatupa di tonga-tonga ni huria lau patar iparhon pasahat to barita nauli tanggung jawab ta dui tugas ta dui molo seboi hita borhat tu daerah-daerah penginjilan pino makna manang yakon asa sahat barita nauli tu nahumali yang portibion asa tutu gabe dohoti nang tanggung jawab manang nagabi tugas ta lau mamaritahon barita nauli molo nang sahat barita i tu sudi mulai dari keluarga satu lia portibion di sido gabi lamargogo madalani ari-ari ni ngubi ternyata akasisiani na yang dikuatkan molo borhat guru nai boido gabe sesongon na mabir na sida alai dung dilehon pos niroha di nasida bahkan dilehon tugas do tanggung jawab di nasida di sido nasida lau madalaton mangula ulauni molo borhat sian hapor siaun bahkan gabi mangula sian hapor siaun justru itu hape menguatkan alai molo saya tadok porsea hape dang bergerak dang ngadong taula manangaha ho bartulomo niroha ni debata justru ido mabain hatop gabi mate hapor siaut asa halak naung makakaporsiai alai diulahon misi manang diulahon tugas pelayanan manang diulahon hapor siaun nai di tonga-tonga ni nguluna di tonga-tonga ni keluarga dot di nahungali yang portibion di sido lamargogo ibana makatidakon lamargogo ibana manghutu Jesusi lau manguton lomo ni rohani debata di bagasan perngulun na perpudi akamanga kainang ditugas do tanggung jawab ta ala naung dohot tita majakon haluaun do tanggung duani ido lampata jopon hapor siaota dohot pakirimota di bagasan perngulot ikon naing to parata-rata do pakirimotai ala sona sesomal tadok di jamita molo nang taida tu dia do sihirimota manang tu dia do tujuan manang gol ni hapor siautai di sido hita gabe di patau mangula di patau lau makatidakon dohot lau patupahon lo moni rohani debata di bagasan mulut anggo sohot do pe pakirimoni anggo sohot do pe pengharapani maul do hita lau mangula ulau ni bahkan dang margugo hita mangula ulau sai digobarhod doi tu namerai cita-cita molo nungadong ta tetapkan cita-cita ta harapat ta di bagasan ngunuta pasti do berbagai cara tabain lau mencapai tu harapat tai
Asal lo bisianido dinalau mencapai cita-cita harapata ima Tuhan uluan na sanglena. Molo nang tatatopon di pikirata di hapor siauta di nguluta ima Tuhan uluan na saliling nililing na. Pasti do di berbagai ulaun, di berbagai kegiatan, di berbagai tindakan doh di pamikiryota gabe totomai marujahan tulomo ni rohani debata songon pengajarion ni si Lukas Luis Theophilus asa margogo hita madalani ngulon apalagi naing manom-nomu hita muse merayakan Pentakosta tu minggu-minggu nanengro asa di si malam hilalauta pangurupion padonganion ni debata di hita naso hea hita ditinggalo debata serap do debata do tita nang pemanaik ibana tu banua gijang alai hana naik ni Yesus tu banua gijang na mangarade ingana doi di hita jala naung saido ulon na ripakokopon na di hita lau sekaligus lau mangalehot todi na mangurupi hita dohot madongani hita alau mangula ulon na asa takas lam hot hapor siauta ala ibana do na padomuhok kita do debata amin matang yang mahita. Mauliate matuhan di pasahat rohanami dihom. Gabi lam takas jonok roha dohot hapor siaun nami. Marhite hatam dinamanai ko tubanua gijang. Manungguli hami. Hona manai tubanua gijang. Natakas do lao baluahok kami. Naung makoko pami. Naung mangalihon ngulu na baru di hami. Siani mahami marsihohot mangula. Majagahon ima hanguluan naung pinarademi. Marhite nalam pahoton hapor siyaw nami. Asa huida hami. Ya habobor hatmu tu banua gijang. Na mangarade ingana dui di hami akan pinangulum. Marhite ima Tuhan lam ajari lam pargugoi hami marhite todi porbadia. Asa diurupi hami. Jala di patotong hapor siyaw nami. Jala di patogu hapor siyaw nami. Lau mangauhon hanguluan naung pinaradimi. Ala hodo napadomuhon hami dohot amai. Hodo napadomuhon hami tu harajaunmu. Ima di harajaun nagabi pakirimon nami. Nagabi pengharapan nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Atong Tuhan nami, sai urupi mahami sian hapor siauni, panadaun nami dihaluaunmi, lau mangulahon parsuruami, ai hapor siaun, ikko patuduhonon nami doi marhiti pangulau do pabahenan nami, asa tutuna mangulu hapor siaun nami, dohot mahami mamaritahon, dohot mahami bersaksi sian ulaun na pinatupami di tonga-tonga ni Portibiang. Atong pasu-pasu ma huriam, pasu-pasu ruas ni huriam, pasu-pasu saluhut dohot ulaun ni huriam, asa lamar perbue huriam, jala lamar sihohot huriam na kami, lau mangulahon lomo ni roham, marsihohot mangauhon ngului, tarlumobi marhite misi, ulaun dohot akka kesaksian nami babua na dohot tami naung dijoho jala dipilito si ulahon lomo ni roham. Atong pasu-pasu mahami nang tuakari naneng ro. Dinasai hupatuduho kami parsitutuon nami mangulahon lomo ni roham. Terlumobi dinaneng masuk musihami di parningotan di hasasaur ni tod di porbadia. Na hurajumi hami dinalau mangurupi hami lam ubidang makubasi, na mangurupi hami lam manaddah wasom, mangurupi hami lau semakanguluhon atam di bagasan ngulu nami siganupari. Atong mula kami ano siya bagas joromon, mian mahotot tong di roha nami. Jala todim to di porbadia mangurupi hami, sai mangula marpapahenan hobar tulomoni roham. Di bagasan Kristus Yesus, tangihon jalaw loy mapangidoan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamar hite
Ede sian nomor 400 sada seterusnya hut papung pilihan paduahu. Tapasahat mapilian na tapapungon todo panidi bata matang yang mahita. Adi di bata manami na di banua gijang horo-haroroan ni saluhut sileleon na denggan dot na solibasan na moliutus. Upasat kami masana ni mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa para siya kami pilihanon. Pati bulan na rajaw mo ditong atong anihuriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni silehonon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang, nahudul di siamu ni debata, hasangapun dot hamuliaon madiho, rodi saliling nililingna. Namarlas ni roha doa minuaing ala nong monang ho, jala di pabakit debata ho, gabi raja di atas ni saluhut. Halonganga dosudi dalanmu, ay di patutoru ho dirim tutor ni saluhut, alai gabi tumibo ho, siyan sasude, jala maruli goar, asas lopit saluhut ulu ni tot, laho marsobatu ho. Jala ganu pamangan marhato poton, hodo Tuhan. Mauliate marohanami tu ho, ala nang dukapo dalan tu banua gijang, gabi situa ni malipo na mangodihon hami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon, pai mamarpungu hami tu labung. Say pasaut mabagabagam tuaka suruan, lehon tu nasida sahala dohot hagugon siya banua gijang. Asa marmulia guarmu di portibion. Saya jari maaka partohonat di huriam. Asa hobartulo maniroham aka aturan pamit cangun. Dohot panugunugun na niaturhon nasida di huriam. Saya gonggomi jala paretai mahuriam di tanoon. Asa lamrarat jala monang huriami. Lehon hapistaran siyan banua gijang tuaka iduk nami. Tuaka padita guru dohot aka situa. Asa lamaraturan huriam di tanoon. Saya pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami. Asa marhiras ni roha hami mangoloi dohot manghuton ho. Pahot marohanami to ho. Asa huhati dakon hami mangulu manang mate pe hami hodo Tuhan nami. Saya paiyan mahatam dohot dame di huriam. Asa huingot tami dada hasianganon inganan nami. Alai di banua gijang di labung mido. Saya ramoti ma namangkongkomi hami dohot raja, dohot suruan na pinabakitna. Lehot tu nasida hapistaran siya banua gijang, dohot uduk ni roha. Asa dohot nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masalhut palpunguan ni halak Kristen. Say homa dongan nasida, jupa marpungu di gereja, di persikolaan, nangpe di bagas nabi. Saya lam lokangi siyan hami dosa, dohot sude na pasoraton hami di hasianganon. Asalam malungun hami, pai mahon harorom mangalap hami tulabung ni amai. Amin. Alia manami na di banua gijang, saya pinurbadia magwarmo. Saya Roma harajon, saya saut malomo ni roham di banotong onson na di banua gijang. Lehon matuhami sidarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami, soon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangagong. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amen.